Hola gente, volvió la entrada Tornado y te voy a enseñar cómo sacarla. Le pican donde dice la Key Royal. Así se estaría viendo cuando alguien ve tu perfil, entras a una escuadra o eres MVP en Decla. Esta no es ruleta normal, esta es ruleta premium, así que va a costar más, específicamente 1972 diamantes. Coméntame si te vas a sacar la entrada.